Emily dwi, a dwi'n dod o Ben Llŷn, ac mae gen i fi radd mewn cymdeithaseg a pholisi cymdeithasol. Aron dwi'n dod o Ddogelle a nes i astudio Cymraeg a Hanes yn Brifysgol Aberystwyth. Meilir dwi'n yn Gaernarfon a nes i astudio gradd astudiaethau busnes yn Brifysgol Bangor. Teitl fy swyddi ydy Hyfforddai Proffesiynol Cofrestru, sef Genedigaethau Marwolaethau a Phriodasa, a dwi'n gweithio o fewn adran cefnogaeth gorfforaethol yn y cyngor. Dwi'n hyfforddai proffesiynol yn yr adran gyllid. Dwi'n hyfforddai llesiant sy'n gweithio efo'r gwasanaeth adnabod dysgu o fewn yr adran oedolion iechyd a llesiant. Nes i drio am Cynllun Yfory oherwydd o'n i gweld o fel cyfle reit unigryw i ennill profiad ymarferol mewn maes i ddatblygu sgiliau gyda fi'n barod i cwblhau cymhwyster a ennill cyflog tra'n i wneud o. Dwi'n meddwl na un o prif resymau nes i drio am Cynllun Yfory oedd o'n i'n difaru peidio wneud gwrs cyfrifeg yn y brifysgol. So oedd y cyfle i wneud hynny tra'n ennill cyflog a cael cefnogaeth yn yr adran yn gyfle gwerthfawr iawn i fi. Nes i drio am rôl ar y cynllun oherwydd o'n i'n meddwl bod yn gyfle gwych i gael astudio cymhwyster ôl radd wrth weithio. Profiad sydd yn aros yn y cof ar y cynllun hyd yma. Dwi'n meddwl sy'n rhaid i fi fynd yn ôl reit i'r dechrau 111 at y ganolfan asesu. Do'n i erioed di bod yn rhan o beth fel yna. Oedd o'n brofiad hollol newydd. A dwi wedi dysgu lot o'r 2 ddiwrnod yna. Tasga'r diwrnod 1 a'r cyfweliad ar yr ail ddiwrnod. Swn i'n dweud bod y diwrnod adeiladu tîm wedi bod yn hwyl da ac yn dangos gymaint mae'r cyngor yn meddwl am lle staff. Fi eisiau ddigon lwcus i gael gweithio efo prosiect 5,000, datblygu siop y gwasanaeth adnabod dysgu yma yng Gaernarfon, felly hwnna'n gyfle gwych. Y peth gorau am bod ar Cynllun Yfory i fi beth bynnag ydy mod i'n cael gweithio'n lleol ac yn cael gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg. Dwi'n meddwl na'r peth gorau i fi ydy gefnogaeth dwi wedi cael dros y 6 mis dwytha yn yr adran gan dysgu a datblygu ac ar draws y cyngor yn gyffredinol i ddim gwir. Dwi'n meddwl y gefnogaeth yn bod gret. Swn i'n dweud yr amrywiaeth o gyfleoedd da ni'n gael, os oes agwedd o'ch gwaith sy'ch chi'n licio gwella, dych chi'n gael y cyfle i gwella fo. Top tip i rywun sy'n meddwl am geisio yn 2020 ydy go for it. Dos amdani. Gwneud yn siŵr bod chi'n gwneud eich gwaith paratoi, ymchwilio fewn i'r maes a'r cyngor, a gwneud yn siŵr bod gennych chi ddiddordeb yn y maes da chi'n trio amdano fo. Dwi'n meddwl na'r top tips swn i'n rhoi ydy i fynd i edrych ar blogs yr Hyfforddeion presennol. Y top tip i fi fysa sicrhau bod chi'n rhoi digon amser i'ch cais, a os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, holwch ar y cyfryngau gymdeithasol neu cysylltwch efo'r tîm.